Freyliður. Skalli hér á fjær! Og það Aron Elís Þrándason sem að koma víkingum yfir. En liggur eftir hér í valnum. En Aron Elís maður raðað inn mörkunum. Vel gert þarna hjá Ekroð. Ég sent ekki náðum sem fyrst þarna fyrir Valdimar Þór en hann býtur, hann gerir þetta vel Valdimar Þór. Og annar mark, já! Nikolaj Hansen að koma víkingum í 2-0. Þetta risa mark en sjáu hvað Valdimar Þór gerir þetta vel. Þvílíkur leikmaður. Og Luka kemur bóttanum inn á Senjóf og Senjóf og hér kemur síðan skot og þeir eru að minka munnin það von í þessu fyrir heimamenn það fyrirliðin sjálfur Markus Somet sem að skora þetta mark þetta var flott sóknu lítur á úr sitt enn og aftur og hér flautar hann til leikstoka Víkingur komið í umspilsleikinn gegn Santa Coloma